Nyob zoo cov ntseeg uas hlub thiab tshua ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Zoo siab ua Vajtswv tsaug uas hnub no peb muaj caij rov qab los sib tham kawm Vajtswv txoj lus me ntsis, hais txog tus ntseeg tiag yog tus yuav muaj dab tsi tshwm los qhia rau sawv daws paub thiab pom. Qhov no yog ib qho tseem ceeb nyob rau hauv peb lub neej ntawm txoj kev ntseeg. Ntau zaus peb raug hu lub npe hu hais tias cov ntseeg Yexus lossis cov ntseeg Vajtswv. Yog li ntawd peb los saib seb cov ntseeg no lawv yuav tsum muaj dab tsi es thiaj li qhia tau hais tias yog tus ntseeg tiag. Qhov thib ib, koj yuav tsum ntseeg hauv koj lub siab yam uas tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom, tab sis txoj kev ntseeg ntawd tsis yog leej twg yuam koj, tab sis koj txiav txim siab los ntseeg. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus phau ntawv Loos tshooj 10 nqe 8, Henplais tshooj 11 nqe 1 thiab tshooj 10 nqe 39, hais txog txoj kev ntseeg uas nyob rawv hauv koj lub siab. Vajtswv yog tus paub, nws yog tus pom hauv koj lub siab. Nws paub hais tias koj ntseeg hauv lub siab tuaj li cas tiag tiag. Tus tib neeg uas ntseeg tiag mas nws ntseeg hauv lub siab tuaj ua ntej. Nws twb ntseeg ua ntej lawm hais tias Yexus yuav pab tau, Vajtswv muaj tseeb tiag, Yexus muaj tseeb tiag. Yog li ntawd nws thiaj li yuav tsum rhais kauj ruam mus ntxiv, xws li kauj ruam thib ob lossis lo lus thib ob, nws yuav tsum ntseeg hauv nws lub siab tuaj, ces qhov ob nws lees ntawm nws lub qhov ncauj tawm plaws los rau tib neeg pom. Cov ntseeg, ntau zaus koj thiab kuv peb twb ntseeg hais tias Vajtswv Yexus pab tau koj thiab pab tau kuv, peb thiaj li txiav txim siab yuav mus hais rau xib hwb txwj laug lossis mus hais rau cov uas lawv twb xub los ntseeg ua ntej lawm hais tias hnub no kuv txiav txim siab, kuv yuav los nrog nej ntseeg Vajtswv thiab. Yog li ntawd nws twb ntseeg hauv nws lub siab ua ntej lawm mas nws mam li los tsa lub qhov ncauj tham rau cov xib hwb txwj laug, nws mam li los tsa nws lub qhov ncauj lees tab meeg coob leej ntau tus, rau qhov Vajtswv txoj lus nyob rau phau ntawv Loos tshooj 10 nqe 9 hais tias koj yuav tsum lees ntawm koj lub qhov ncauj tab meeg. Tswv Yexus tias tus uas nws lees ntawm nws lub qhov ncauj tab meeg sawv daws ces kuv lees tus ntawd tab meeg rau Vajtswv thiab. Nyob rau phau ntawv Lukas tshooj 12 nqe 8 los kuj hais ib yam nkaus li no thiab, hais tias yog leej twg lees tab meeg yuav kuv rau tib neeg coob coob, kuv yuav lees tab meeg sawv daws coob leej ntau tus rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag thiab. Yog li ntawd cov ntseeg uas hlub thiab tshua, txoj kev ntseeg tawm hauv koj lub siab los thiab txoj kev ntseeg muaj peev xwm hais tau tawm plaws ntawm koj lub qhov ncauj tuaj, ua rau tib neeg yuav paub thiab pom. Yog li ntawd thaum lub sij hawm uas koj cov kwv tij, koj cov neej tsa, koj cov phooj cov ywg lossis kwv tij nruab ze lawv pom hais tias hnub no koj txiav tau txim siab lawm uas koj mus ntseeg, koj yuav lees tab meeg rau kwv tij neej tsa tias hnub no na kuv mus ntseeg Yexus lawm, kuv mus ntseeg Vajtswv lawm, ces kuv yuav tsis teev dab teev qhua lawm. Thaum lub sij hawm koj lees li no tag, sawv daws yuav ntsia ntsoov koj ua neej seb koj yuav ua koj lub neej li cas, rau qhov tus ntseeg lub neej thiab tus tsis ntseeg lub neej yuav tsum sib txawv, vim rau qhov txoj kev ntseeg thiab txoj kev tsis ntseeg nyias txawv nyias lawm ib yam. Yog li ntawd lawv yuav ntsia ntsoov koj seb koj ntseeg lawm, koj lees ntawm lub qhov ncauj lawm, koj ntseeg hauv koj lub siab lawm, hais tab meeg rau kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws lawm, lawv yuav ntsia ntsoov seb koj hais tau koj puas ua tau. Cov ntseeg uas hlub thiab tshua, tseeb tiag zaj no yog ib yam uas peb cov ntseeg feem coob coj nyuaj kawg nkaus. Tiam sis thov hais hnub no rau koj thiab kuv peb hais tias, yog koj tau los lees ntawm koj lub qhov ncauj es koj ntseeg hauv koj lub siab lawm, koj yuav tsum tau ua koj lub neej rau luag pom hais tias tus cwj pwm yam ntxwv koj hloov yog hloov li cas. Nyob rau Vajtswv txoj lus 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 17 hais tias nws los koom Yexus ib txoj sia, nws muaj dua lub neej tshiab, lub neej qub twb dua lawm. Yog li ntawd nws muaj tus cwj pwm yam ntxwv zoo, nws muaj txoj kev xav zoo, nws muaj txoj kev hais zoo, thiab nws muaj txoj kev ua zoo lawm, thiaj qhia tau hais tias yog tus neeg tshiab. Txhais tau hais tias yog tus ntseeg lawm tiag, nws yuav tsum muaj lub neej qhia rau luag pom tawm hauv nws lub siab los thiab hais kiag ntawm nws lub qhov ncauj tawm hais tias txij no mus nws yog ib tug ntseeg, mas nws lub neej yog coj zoo, xav zoo, hais zoo thiab ua zoo ntag. Qhov no yog ib qho tseem ceeb rau tus ntseeg lub neej. Tab sis ntau zaus peb paub thiab peb pom hais tias muaj ib txhia lawv txawm los ntseeg Yexus lees ntawm qhov ncauj, lawv lam hais tias lawv ntseeg hauv lub siab lawm, tiam sis lawv lub neej tsis hloov, lawv tseem coj phem, xav phem, hais phem thiab ua phem. Qhov no qhia tau hais tias tus no yeej tsis yog tus ntseeg hauv lub siab tuaj, thiab nws tsuas yog lam lees ntawm lub qhov ncauj xwb. Tab sis peb yuav pom hais tias tus tib neeg ntseeg tiag yog tus lees ntawm lub qhov ncauj thiab ntseeg hauv lub siab tuaj, mas nws yuav tsum coj zoo, xav zoo, hais zoo, ua zoo lawm ntag. Yog li ntawd qhov no qhia rau peb pom meej paub tseeb. Qhov thib peb mus ntxiv hais tias nws yuav tsum muaj dua ib txoj hauj lwm tshiab. Txoj hauj lwm ntawd yog tawm los ntawm txoj kev ntseeg los. Thaum lub sij hawm thaum nws tsis tau los ntseeg, mas nws tes hauj lwm ua rau dab, ua ywj nws lub siab, ua rau neeg ntiaj teb. Tab sis txij thaum nws los txais yuav Yexus ua nws tus cawm seej, nws yug dua tshiab, lub neej qub nws muab tso pov tseg lawm, nim no nws muaj lub neej tshiab, ces nws muaj tes hauj lwm tshiab. Nyob rau hauv phau ntawv Yakaunpaus tshooj 2 nqe 14 txog rau 16 qhia hais tias txoj kev ntseeg uas tsis ua hauj lwm, txoj kev ntseeg ntawd tsis muaj qab hau dab tsi li. Nyob rau Mathais tshooj 25 nqe 35 txog 36 qhia txog hais tias txoj kev ntseeg uas tsis ua hauj lwm, uas yog muab tsis tau txoj kev hlub tawm mus, thiab yam koj hais tau koj ua tsis tau, qhov no qhia hais tias txoj kev ntseeg tuag lawm tsis muaj qab hau thiab. Yog li ntawd cov ntseeg uas hlub thiab tshua, hnub no koj tau los lees ntawm koj lub qhov ncauj thiab koj ntseeg tau hauv koj lub siab tuaj lawm, koj yuav tsum ua koj tes hauj lwm rau luag pom los ntawm koj lub qhov ncauj hais kiag ntag, koj tes taw ua kiag ntag, koj tus cwj pwm yam ntxwv coj tshwm plaws los ntag. No yog tes hauj lwm txhais tau hais tias tus ntseeg tiag hais tau ua tau, coj zoo xav zoo hais zoo ua zoo thiaj yog tus ntseeg tiag. Yog li ntawd hnub no peb paub hais tias tus ntseeg tiag yog tus uas nws ntseeg hauv lub siab tuaj, lees ntawm lub qhov ncauj tab meeg rau sawv daws hnov, thiab nws ua kiag nws tes hauj lwm rau sawv daws pom hais tias txij hnub nws los ntseeg, nws lub neej hloov dua tshiab lawm tiag tiag. Qhov no qhia rau peb pom meej paub tseeb hais tias thiaj li yog tus ntseeg tiag. Xaus lus li no rau peb coj mus coj thiab siv hais tias yam uas peb ua tau los ntawm peb yam no thiaj yog tus ntseeg tiag. Tiam sis yog peb hais tau xwb ua tsis tau, ces peb yuav tsis yog tus ntseeg tiag. Nyob rau hauv 2 Petus tshooj 2 nqe 20, thiab nyob rau hauv 1 Petus tshooj 4 nqe 3 nqe 4 hais tias tus ntseeg tiag yuav tsum muaj peb yam no puv npo. Yog koj tsis muaj peb yam no puv npo nyob rau hauv koj lub neej, ntawm txoj kev ntseeg, tshwm los ntawm koj lub qhov ncauj, thiab tshwm los ntawm koj tes hauj lwm, ces tej no tsis yog tuaj hauv lub siab tuaj. Lub siab txoj kev ntseeg mas nws tshwm los ntawm lub qhov ncauj hais, thiab tshwm ntawm tes hauj lwm nws ua. Txawm yog koj yuav mus txog rooj teb twg, nyob rau lub sij hawm twg, tsis hais nruab hnub hmo ntuj, nrog cov neeg zoo li cas tham, nrog cov neeg zoo li cas nyob no los lawv yeej paub hais tias txhua yam tawm hauv nws lub siab los mas nws hais zoo, coj zoo, xav zoo, ua zoo xwb. Yog li ntawd tes hauj lwm nws tshwm los qhia rau lawv paub txog lub neej txoj kev ntseeg, yog los ntawm lo lus uas nws hais tawm thiab tes hauj lwm uas nws ua tawm. Qhov no thiaj qhia tau tias yog tus ntseeg tiag. Yog hnub no peb hnov Vajtswv txoj lus hnub no, thov kom peb cov ntseeg khaws cim nco tau hais tias tus ntseeg tiag yog tus yuav tsum muaj lub neej uas tshwm los peb yam, xws li yam uas luag tsis pom hauv koj lub siab. Yog koj ntseeg tiag, koj tuaj yeem qhia tawm rau luag paub ntawm koj lub qhov ncauj rau luag hnov, thiab koj tuaj yeem yuav qhia tawm plaws ntawm koj tes hauj lwm rau luag pom, ces lawv thiaj paub hais tias koj yog tus ntseeg tiag. Peb muaj ib txhia ntseeg los ntseeg Vajtswv tab sis tseem coj phem li qub, xav li qub, nyiam tus cwj pwm qub, txhais tau tias tus no tsis yog tus ntseeg tiag. Yog li ntawd tus ntseeg tiag peb pom hais tias nws lub neej yuav tsum hloov mus raws li Vajtswv txoj lus hais nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 17 lawm, hais tias tus uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia mas tus ntawd muaj lub neej tshiab, lub neej qub uas yav tas los nws ib txwm coj, ib txwm nyiam, ib txwm hais, ib txwm ua tso pov tseg tag nrho. Ces nws los ntseeg Yexus ces nws pib dua lub neej tshiab ces coj zoo xav zoo hais zoo ua zoo tau tawm plaws los ntag. Es qhov no thiaj yog tus ntseeg tiag. Es thov Vajtswv foom koob hmoov pub pab rau peb cov ntseeg txhua tus uas tau hnov Vajtswv txoj lus hmo no, kom sawv daws coj mus coj thiab siv ua tau lub neej rau Vajtswv tau ntsej muag thiab peb tau Vajtswv txoj koob hmoov los yav tom ntej. Es peb mam li sib ntsib dua. Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws.